Муъмин стагана диканиг дан лиъча, хьалхара гӀулч иза нигат ду, уггаре деза а, Дела реза волу а нигат иза Делан дуьхьа дерг ду. Вониг эшо, диканиг толо къахьега деза, иза Делан дуьхьа хила а деза, иштта билгалдира СалахӀ-хьаьжас. Дуьнене ма дилла ахь айхьа лелош дерг. Ахь эхарте ахь диллачахьана, ницкъ алсам хир бу хьоьгахь. Везан Дела, хьо реза варна дуьхьа лелош ду-кх аса лелош дерг. Везан Дела, хьо реза хилар лохуш ву-кх со. Нах реза хилар лохуш вац со. Везан Дела, хьо реза хилар лохуш ву-кх со. Хьо реза хилахь аса лелош долчу хӀуманна, хьо бахьанехь, тӀаккха хьан дуьхьа хӀара нах нисбан гӀерташ, хӀокху нахаца къахьоьгуш воллу-кх со бохуша, хьайн даг чохь долу нийят цӀандеш, тодеш, хьо дӀавахчахьана, баккъалла дерг бен даг чу кхеташ дац. Даг чуьра арадаьлларг бен даг чу кхеташ дац. Метта буьхьахь дерг хӀаваъ йолу дӀасадоьдуш ду иза.